Azul, azul fell-awen s umata, ṣaḥa lfaḍur-nwen akken ma tellam. Ɛeddaɣ-d ad kemmleɣ i tvidyut-nni d-xedmeɣ ussan-agi ɣef yicennayen. Yeqwa akka uɣunzu n yicennayen, alabeɛda seg Leqbayel-nneɣ, ur neẓri wara ma yella d tiyita n Rebbi neɣ d lɛebd i ɣ-tt-icummen, akken s-yenna Lwennas. Ad d-iniɣ s waṭas n usḥissef, kra n yemdanen lemden snat neɣ sin wawalen kan n Lwennas, sexdamen-ten akken i sen-yehwa. Lemden tameslayt-nni d-yefrurin di ṣṣeḥ ɣer ɣer-sen nitni, telha kan i ccḍeḥ. Lemden zik Leqbayel s tirrugza i s-iqublen adrar luḍa, tura qqlen d iceṭṭaḥen, neɣ ass-agi qqlen d iceṭṭaḥen. Aniwer leḥḥu ass-agi di temnaḍt n Leqbayel? Ma yella nettɣunzu ccna akked yicennayen, d acu i ɣ-d-mazal? Takfarinas d ccfawa n temẓi, cfiɣ am ass-agi, ttmuquleɣ deg la télévision LBC Lubnan, iɛedda-d lklip n Takfarinas zeɛma zeɛma. D ayen i yi-swehmen, d ayen i yi-sferḥen, amek tizlit taqbaylit tewweḍ ar le Liban neɣ Lubnan, am akken tewweḍ s amaḍal s umata. Ihi, ma yella mucaɛ yisem n Takfarinas, ad tmucaɛ yid-s tezlit n teqbaylit, tizlit tamaziɣt, ad tmucaɛ yid-s Lezzayer d temnaḍt n Leqbayel. Ayen d-ikkan seg usaɣur d abaɣur i qqaren s teqbaylit. Tagi d tamuɣli-w. Tis snat daɣen ad d-fkeɣ ṛṛay-iw, ttakeɣ daymen ṛṛay-iw s tin yelhan, mačči d rregmat i reggmeɣ. D tameslayt ttmeslayeɣ-d, ssarameɣ daymen ad d-tefkem iwenniten-nwen neɣ les commentaires-nwen s tira, s wawalen lɛali, mačči s rregmat, axaṭer rregmat nniɣ-d d tameslayt n wid ur yesɛin ara deg wallaɣ. Rregmat ttawint-d ḥala rregmat, ur ttawint ara akk ayen yelhan, ttawint-d ala aɣunzu. Lwennas Meɛtub, akkit qqaren lukan ad d-yekker ass-agi Meɛtub Lwennas, lukan yelli Meɛtub Lwennas, ad d-fkeɣ nekkini tamuɣli-w. Lukan ad d-yekker Meɛtub Lwennas, tuget n Leqbayel ad as-zzin. Wid yebɣan ad bḍun tamurt, ad as-zzin. Ilaq ad d-yini belli ilaq ad tebḍu tmurt-agi. Ma yella yeffeɣ-d mgal neɣ contre, ad yuɣal diri-t Lwennas. Ad d-uɣalen ad d-ffɣen mgal n Lwennas neɣ contre-nni-ines. Ad yuɣal mačči d netta i d netta. Wid ur iḥemmlen ara tuẓamin neɣ tineslemt neɣ wid yessexlaḍen gar tedyanit akked tmeslayt, ma yella yettuẓum Lwennas, ad t-klasin daɣen neɣ ad t-ssersen seg wid ur nḥemmel ara taqbaylit, d netta yakk i d lmal n tmurt n Leqbayel. Wid daɣen yesɛan tiktiwin nniḍen bɣan-tent di temnaḍt n Leqbayel, wid yettɣunzun lfuruḥ, wid yettɣunzun akk ayen yelhan, ma yella yeffeɣ-d daɣen contre-nsen di tektiwin, ad d-ɣlin ɣef Lwennas. Ayɣer ḥemmlen Lwennas? Axaṭer nenna-d uɣalent fell-as tmedlin, ur d-yefki wara tamuɣli-s i wass-agi, asmi yeṭṭuqqet wawal akka di temnaḍt n Leqbayel, neɛweq gar tikli n tyaziḍt akk d welḥay neɣ leḥḥu n tsekkurt. Ssarameɣ tewweḍ-d tekti-nni-inu, nekk umneɣ s yiwet n tekti, wid akk yettɣunzun aẓawan neɣ lmusiqa, wid yetteffɣen mgal n yicennayen, d wid ur nḥemmel ara tudert, d win yebɣan ad d-xelqen l'obscurantisme di temnaḍt n Leqbayel, d wid i ɣ-yerran, wid i ɣ-yebɣan ad ɣ-rren ar wussan n tebrek d imeṭṭawen, ad nettru kan, ulayɣer ara d-tban tafat di temnaḍt n Leqbayel. Daymen qqareɣ-tt-id, aṭas, aṭas i sɛeddan lḥif temnaḍt n Leqbayel, aṭas n yergazen i yemmuten, aṭas n idammen i yuzzlen, d lawan ad tennecraḥ, ad tefreḥ ass-agi temnaḍt n Leqbayel. Tizlit taqbaylit neḥwaǧ-itt irkel, ama d tin n ccna, ama d tin n ccḍeḥ, ama d tin n wawal, n ccbaḥa n wawal, ama d tin tamḥaddit taqbaylit neɣ taɣect tamḥaddit. Ssarameɣ ur d-cciḍeɣ ara, ma yella ccḍeɣ-d surfet-iyi, ma yella uqmeɣ akken i bɣiɣ. Ssarameɣ ad d-tefkem ula d kunwi timuɣliwin-nwen. Nekk ẓriɣ belli lukan d-yekker Lwennas, mačči akken tenwam irkel ara yili. Tebɣam Lwennas akken i tebɣam, mačči akken yella netta. Tebɣam imdanen ad ilin am kunwi kan, mačči akken llan nutni. Ǧǧet yal amdan s tektiwin-ines, s la diversité, s umgired n tektiwin i nezmer ad d-naf tifrat ass-agi. D lawan nniɣ-d n tdukli, mačči d lawan n beṭṭu. Diri aɣunzu alabeɛda n yicennayen-nneɣ, teɣzi n tudert i myal acennay, kra n win yessawalen yettnawalen taqbaylit. Ad awen-ǧǧeɣ sser akked liser, syagi si taddart Iwaqquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, ar tufat ma yebɣa bab n yigenwan.